Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nabag nga bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manibor ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manan nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadito di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat ng padanan nyo di pagkasalitaan ni Nancy, babayan ti panang isurat ni El Amor Verdadero. Ti kanong tao nga dinaamo nga talyaw tinagkapuan na santo ka nga makadanon iti papanan na. Ang peso nga ta. Pagsasaunitan ni Jose Rizal. Basta gbiboy ka, happy watching. And please share this program. Intayon iruging nga iba sa ti pagkasalitaan ni Nancy. Idi pa nang isurat ni El Amor Verdadero. Dear Manong Nemi, tiki na panglaw kat saan nga nananay at ubeng, tap numaragpat mo terapaap mo. No nagaget, kanadaan ka ti determinasyon, lakkel ti posibilidad na matunuyam, asibabalegi ti arapaap mo. Manong Nemi na awis sagmet nga umay mangiburay ti kabatasag tapatsek ang makaipaibot dahito ti adal ti bihag. Ngayon mo naman pa ti amin, kablawan kayo tinagasat ken na naragsak nga oras yun dita Nemers Studio ti si Bobokel a Nemers Studio family. Kas damat na nagadipatak nga dumdumngeg ka nagbibuya. Naimbag nga oras tayo amin nga sangapada, kas to'y man nga irukik ti amin. Pasado alas 2 iti malem, ket adda kami kani Julie nga ading kong agay ayam iti paraangan iti balay mi. Nasabo o na alas 2. Iti agpukaw ni nanang umasasideg iti ayan mi. Nancy! Ni, apay na. Ayabam ni ading mo dito balay. Ayabam ni ading mo tayong gaagla ko iti banana cue ken ka hot cake. Manong Nemi nalawag laon ay tinangig kong impukaw ni nanang. Ingam ka no agla ko iti banana cue ken hot cake. Isusuri iti karuba. Ta iso pa yung igatang tayo iti bugoong anak ko. Poon ang tabugoongan. Kinanon ni nanang kat inyawat nan kanyak ti basket nga ayan, ti banana cue ken hot cake. Sige nang. Ay magananat kaya kadagiti aso, amangan no, makaganda kayo. Wenang, o andanag. Manong Nemi sa nga pulo pala ingay di titawen ko ket pitumet titawen ni Julie nga ading ko. Idurog yan mit agisursur nga aglako iti banana cue ken hot cake. Marigrigat lahing ti pamilya mi Manong Nemi ta gagangil lang agtaltalo ni tatang mi, ni tatang Ingo.
mapamit ag sideline no kuha nga agparti ni tatang iti baboy sa Jaya Slaughterhouse. Tatandanan no kuha dagiti agasawa nga partidor nga tatalino kininanakura. Ngem sama ta kang kanayon nga kang kanayon ta mamindulaing ti makalawas manon nemi nga mapaan magiparty. Adamat pwesto ni nanang ko nga aning iti tiyandaan nga glaklaw iti nateng. Mapandaglaw iti bigat nga magawid to ti pangaldaw tapno agistimar kaditimat aldaw ti Sabado ken Domingo apaman nga malpas kami nga mangaldaw agluto ni nanang ti banana cue ken hot cake nga ingkam tumat ilako kini ading ko nga Julie. Agsursur kami kini ading ko magmagna iti baet dagiti balbalay kini pukpukaw ko. Banana cue, lumatang kayo. Banana cue. Isarunon tumat ni ading ko nga Julie nga ipukaw. Hot cake pay! Hot cake! Gumatang kayo! Kento na dumamanong namin pa sa remet tag-juwet kami nga pukaw. Na-enjoyment ka di taglako iso na lang ta makasinit iti kodil ti bara ti init. Ken kastamat nga masinsinit tirik nami gaputi apal no kasta nga ada malabsan mi nga kapatada mi nga ubing agay ayam. Nagrikat-lakit gaminin manong nemi ti anak ti saan nga maknang anagan na. Taimbas, nanamin mi kumamit tagmalmalim nga agay ayam ngimsaan. No di kat mabang ka magisursur ti banana cue ken hot cake. Iti na minsan manen nga papan mi panaglako kini ading ko disgrasya. Tanapugsat ti tsinelas ko. Kat naipaklebak iti kalsada manong nemig at naiburais. Ti sumagmano nga lako mi. Nagdanagak Ala, manang Nancy. Narugit mo tendagiti lako ta. May lako ta nga ta. Tulungan na kadin ko tapiduten ta. Orita awang pa 5 minutes. Dinardaras mi nga pinidot. Ket guanta puyot. Ken pagpag ti ramid mi manong puit-puit mi di banak. Sa mi pagpagan di banak yo ken hot cake. Nalpas mi nga pinidot ket timbagderak nga nang pagpag ti short ko. Intuloy mi tinaglako manong nemi agyamyamanak nanalako mi met amin. Impagtasa nga nadlaw ti baket nga gimatang ti renet nga banana cue. Ken kastamat ti lakay nga nang pakyaw ti hot cake. Managragsakan kami nga magbag na nga nagawid manong nemi ket awan na iwas kon ti awan karga nga basket. Idinto ni Julie manong nemi nga ading ko ket pasaray kugtaran namat dagiti malabsan mi nga batbato nga anda iti dalan. Agalasig ko ni ti malem, edi makasangpet kami, ket inyawat kon kininanang tinaglakwan mi. Nang, dito yung tinaglakwan mi. Ay, mano amin na ito, anak. Jack binilang. Ala, ingka nga daglabaran. Agsukat kayo ang mga teto no sumangpet yung tatang yung gagabudji talon, ha? Manong nemi kasta kami kini ading ko tunggal weekends. Vendor, di banana cue ken hot cake. Ano doon magat turon ken kamuti cue. Nakay nga ubing sangka di manong nemi. Anak ti pobre, anak-anak. At dapat na minsan nga nangig ko, hindi tagsasarita da tatang kininanang, ket kastoy man tinagsaritaan. Ay, inggo lakay. Hindon nga nung nga mananam tayo mo ti agnam ay. Bukit. Kakasyan kay ti talonin ko. Kakaasi ka ni ti talonin ko. Respected din tamagin. Apekto la siguro na ito ti panagpuyat ko nga mapanagparaparte ti baboy. Bakit? Di mo pukawan din namnama. Amom ti biyag kat kasaligay. Unmet kat di alakay. Ang iminto dumakil ang dagit anak ta. Kat siyempre, dumakdakil mo ti makonsumo a pinansyal. Uranyat mo paspasamak, aning bakit? Pagbasahin ta dagit anak ta. Nangro na kini Nancy nga inauna. Baring ni Nancy to nga inauna, kit sundon nagbalin nga breadwinner iti pamilya tayo.
Manong nemi iti edad ko nga sa nga pulo jak matarosan ti noan niya ti kahit asawan ti sao nga breadwinner. Ti laeng matarosak ket ti bread. Temek ikan ti palaman manong. No bekas ta ko inuntun pay noan niya ti kahit asawan ti breadwinner. Kaya rin no kasano ti rigat mi manong nemi saan ngayon palubos na tatang kininanang amang langan kami nga mapan ti eskwela. Kat saan kay baga ni nanang no kasta nga grubrubat kami. Ay, agan anad kay titalan nyo ang turong iti eskwela anak ko anusan nyo ti bagbang na. Ehersisyo da ita. Nagbasa kayo ng bagwan. Unang. Manong nemi inggubet ko nga rod tinagbasa kat saan nga napupuutan agtur po sak gayam ng elementarya. Kaya dire tingal daw no kasano ti kagar ko nakarkarupay datatang ganinanang. Nagrubwat kat nagkawis ni nanang iti Maris Rusas Abestida. Idinto ta checkered apulo ken nalapad ti gayad nga pantalon tinsuot met ni tatang. Adon da kiti tao ti pagadalan idumteng kami ket maysa nga aglaklako ti sampakida ti simmabat. Sir, ma'am, sampakida para ti anak yo. Ti amok iti manong nemi ket saan nga gumatang di rirakkel ko ta isupay takwarta. Ngem kinaot ni tatang ti bulsana. May saman nga rod gayam. Kinunana. Kaninyawat ng tibayad na kat madlaw nga nabayagan nga iduldulin ni tatang deta nga napitpit nga papel a kwarta. Agtatapawan di kitiluwak idiyok kuren ni tatang ti sampakita kaniyak ti mga daktap no tapdek nga agtedted di kitiluwak. Nagnakami pa'y basit katinurungmin di kitiya naka helera nga nairanta nga pagtugawan dito nga nakitak di kiti kaskwelaak agraman di kiti naganak nga nakaisem iti sanguanan ti photographer. Uwen, makarik na kiti apal manong nemi. Imbagdapay, tamaya ti picture dan. Imasidag tayan mi ti may isang photographer. Sir, ma'am, agpa-picture kayo? Ngam nagwingi-wing ni nanang. Ket kinagiddan ni tatang manong nemi anak ko na, saan lata natin ko? Met ka diti problema kanya ka, oren no, siyak da manong. Self da dyan. Saan lata natin ko na tatang manong, met ka diti problema kanya, ore awan ti picture, nga pakilaglagi pa, umdasen ti sampagita, nga nayokkur kanyak manong. Ada kami ni ti pasyat ti programa, panangiwaragawag ti maestra kadagiti mapadayawan nga pupils. Manong nemi. Ket siyak. Numampesa nga siyak manong nemi. Iti first honor. Ngem siyak ti second honor. At least, reglaklako lang ti banana cake and hot cake. At nagunod ko ang pamadayo manong. Agal langugan ti speaker, itintablado ideya, maiawagan tinagan ko. Second honor, Nancy de Guzman. Kasi lagtatapaw dagiti sakak, idagturong nga kontemplablado manong nemi. Si maruno kanyak ni nanang ngem saan nga si Muro ti tatang, itintablado. Managbabain ngamin dayto Inyawat ti maestra ti diploma ket nakialamano Congratulations, Nancy. Thank you, ma'am. Inyo kurmeten manong nemi ni nanang tinagunod ko medalya ket kunana. Congratulations, anak. Apresyare mi kini tatang mo ti kinasaririt mo nga ubing. May pagpanakil na kanan si anak. Tinalyaw ko ni tatang manong nemi kadatapaw dagiti luwana nga mangisisam kaniyak intag ay natimay sa nga ima na nga nag-thumbs up. Nalpas ti graduation, manong nemi. Naghawid kami kat 2 kilo lahi nga pansit. Tinagsasangkuan mi nga kakabalay. Uwen manong nemi. Agad nanghabis kami. Ati karuba mi, tadi mo't kabaylan ti 2 kilo nga pansit. Ado da ita.
Nangrugi nga rod, tinawatiwat nga bakasyon kat adon tigundaway mi kini ading kong aglang ko di banana kyo, ken kamuti kyo, hot cake, ken turon. Idi agangay manong nemi aglako kami kamayan, aglako kami payan ti daing ken tuyo. Inaramid mi dayta, tap no matulungan mi datatang kininanang nga gurnong, iti gastusan mi kini ading ko ni itulumay pa nagsasirek. Napiyala nga da ikatang ti kwaderno, ken bullpen, ti maganan siya mi manong. Nadanunan nga ro ti pa naglulukat ti klase ket may sa akarit kanyak ti biyag. May sa akarit kanyak ti biyag ti high school. Marikata na, gabuka na kita agkurkurang nga usarek. Kada dapat na kiti gundaway manunimi nga tilaing pagpletek, iti tricycle, ti maited ni nanang. Nalawang agpaiso ti kantin, iti pagadalan mi nga mamintuak laing nga mastrek iti day nga uneg. Ti makalawas, taawam met kwarta nga ikatang kukuma iti meriendaek. Pamarek tulatan manong nemi ti mapan, agpagnapagna iti quadrangle, iti pagadalan, nukasta nga bakante. Nukasta nga recess. Kadi liwliwag tulatan manong nemi ti bagik akong kunak. Liwliwag tulatan ti bagik akong kunak. Tiramot ti edukasyon ket napait. Ngem ti bunga na ket nasamit. Itanta na mitin ko na kwa. Naglabas pa di kiti aldaw ken bulan ket eskwela balay eskwela ken naglago ti merienda ti weekends ti rutinak. Ket saan nga paglaslastog manong nemi addaklat ta iti top 10 iti klase. Nagturid pa iti ruwenda ti panawan ket nalpas kon ti first year, second year, third year, adak iti fourth year manong. Iti dandanin ti graduation. Ti maestrami iti Filipino subject ti nagpaaramid ti sanaysay uno essay. Aday tagat paset iti proyekto ti Filipino subject. Ti aramidan mi asanaysay manong nemi ket ano ang pangarap mo. Dahil title na. Tinangad ko nga ro ti kisame, iti kwartumi, ket nagpampanutak kasasaritak ti bagi. Ano ang pangarap mo? Pangarap ko, ti makaturpos iti kolehyo. Ti agbasa iti nalatak ng universidad. Ngem ti saludsud. Kabailan nga ta, dagdidrakkel ko nga isakad ti panagbasak iti kolehyo. Dahil nga sa ludsud manong nemi, ti agtarataray ti panunod ko. Iso nga ti inaramid ko, iti dahil nga sanaysay, nagbali na ka-praktikal. Rinugyak ti nagaramid, iti sanaysay, katapag iso, nga malpas ko, iti kolektanen. Kolektanen, ti maestrami, iti inaramid mi. Nagsao ti maestra ket kunana. Class, ibasak kada kayo, ti arapaap, ti maysa kada kayo. Ngem ko ni bagbaga, no asinno, iti akin sanaysay, iti daytoy. Excuse me. Dumungig kayo ha. O listen. Nagtala kayo, dumungig kayo. Daytoy. Pasaek. Arapaap ko, ti makapagtrabaho, adagos, kalpasan, nga makapagturpusak iti high school, tapno maddaanak iti kwarta. Kayat ko ti makornong tapno addan to sa rek, amang ituloy iti panagbasak, iti kolehyo. Ket no adagasgasat ko iti trabaho. Patirimaan ko pa yen, tinanumong abong mi. Kayat ko, makapangan kami asang kapamilya, iti nalablabas pa'y ngem iti mamintalo nga daras iti naldaw. Kayat ko, nga makapagpaspasyar kami nga sang kapamilya iti naduma-duma nga lugar. Kayat ko, ang mapadasan mi met, kuma, timapan na mangan iti nalatak nga restoran, oray maminsan laeng. Manong nemi, tiin pasak nga sanaysay ti imbasa ni maestrami. Tinalyaw nak ti maestra kit kinunana. Class, no andagon daw yung mga itultuloy ti panagbasa yun to, iti kolehyo. Aramiden nyo, ken igaid nyo.
Adu dita dagiti agtartarigagay nga makaadal ngem awan umdas gastusan da. No dalakit gastusan nyo nga agadal. Saan nyo nga sayangan ti kundaway? No manuman kada kayot iti dayto a klase ti trabaho kalpasan ti graduation, agurnong kayo. Ket itultuloy yung tumitlaing alipasan basa. Saan kayo nga paadipan iti kwarta nga matigtigadan nyo? Kadagito nga panahon ket napateg ti edukasyon tapno sa ato ti biyagyo. Napinpintas ti trabaho yo ken narangrang ay iti masagbahan nyo no makaadal kayo. Manong nemi na imuna iti panunot ko dagita abalikas ti maestrami. Pudno ti kunana nga napateg ti edukasyon, tati edukasyon kat pasaporte para iti naranyag ang masakbayan. Ti edukasyon manong nemi kat nabilag nga igam apang duprak iti kinapanglaw. Ti edukasyon kat umuna nga dang amasapol nga gunudan tapno maadaan ka iti panakaamo ken sirib. Dinteng nga rod manong name iti aldaw nga parang turpos ko niti high school. Nagragsakak siyempre. Kat sa alang nga siyak no di kat ti pamilya. Ngamit iti sa bahali nga bangir manong name. Saan nga may kat dito panunot ko no makapagbasak matlang nga tayo ti kolehyo? Iso nga ditan a kinasaritak na tatang kininanang. Tang, nang, kahit ko nagbasa ti college, pagbasan na ko matang, nang, please lang. Nancy anak, nitatang mo ti makasumbat iti dayta. Kahit may makaadal ka ngam saan nga ang angaw ti magasto iti kolehyo. Inggola kay, anat makunam iti saludso ti anak ta. Inaprusan ni tatang manong name iti rupa na sakbay nga simungbat kat kunana. Nancy anak, awan tinaganak nga saan nga mangayat ang makapagturpos dagiti anak na. Ubing ka pala hindi. Ket arapa apmin kininanang mo nga makapagturpos ka ti kolehyo. Ket dayta nga rapaap ikarakarigatan mi nga tunuyan. Agpeso tang? Agpeso? Agtitinulong ti anak para ti panagbasa mi ti kolehyo. Ket gabot na bakasyon ita, isarek ka servidora iti karinderya dagiti agasawa nga busko nga partidor. Tapno ti sweldom ket sekdanam to. Sekdanam mi kininanang mo pagrugyam nagbasa iti kolehyo. Ngayon yung sa wentang agtrabaho ak servidora iti pwesto ti partidor nga pagparpadyan yu ti baboy. Wen. Alawentang manugot ak iti dayta. Manong nemin serek na karod ni tatanggas servidura at karinderya dagiti agasawa nga bus na nga datata lino kininanakura. Awanan pa'y anak dagito yung agasawa nga adda mabalinda iti biyag. Tamalaksid nga partidurda iti baboy manong nemi adda pa'y naganar nga karinderyada, naganar pa iti lakod nga longganisa ken letson. Kadbayat iti panagtrabaho kadakwada inaramid ko tinaggagat ket kung kunamatan kanyak ni nanakura, ay, Nancy, balasan ko. Nagagat ka man ng ubing. Magustuwak, dagiti kaskan ka nga nagagat. Itultuloy mo lang ti kinagagat mo Taday dunto ti mangtad tinarang ay masakbayan, balasan ko. Kasapulan ngamin nga gagagatak, nanakura. Tati sweldo ket usarekto nga agbasa ti kolehyo. Basta ka di. Hunana, agsibot to sambat nga may sakad na tatang kininanang ti panagbasak, nung tsak tulungan nida. Nasiyat, akapampanunutan deta balasan ko. Aling amin ti kurso nga kayat mong alain na ya. Business Administration, kumanana. Napindas datang kurso balasan ko. Alabayan, takasaritak to ni tatang nga lino. Tatumulong kami para ti panagbasam. Agpaiso nana? Wen, amom kayat may naayat kami nga tumulong kani tatam nga lino kanagitikas ka nga nagagat kanadaan ti panagpursigi. Ket namnamaem ngano anyan to ti pagkurkurangan na tatang kininanang mo iti pinansyal a pagkasapulam. Da kamin to ti mang supusok. Agyaman ti kinambagyo nana. Agyaman
Saan ka pa lang agyam-yaman balasan ko, agyaman ganto into na makapagturpos ka. Manong na minaragsakan datatang kininanang idanon ko katakwada rita nga na imbag nga damag. Ay nagsaya atan no kasta anak. Unang, nakimimbag nga tao datatalino kininanakura. Nagsaoman ti tatang manong nemikit kunan. Say-saya atin nga rod, ti pa nagtrabaho man ang kadakwada anak Tapno iti kasta kat sa mo ida nga mapagura, kat adad da nga matukay, ti asid da nga tumulong. Wendang, aramidag ti mang say-saya at kadakwada. Manong nemi anyan naragsak kong idi madanunan ti pa nagsasarek. Pudno tinulungan dak dadatalino kininanakura kadagiti kastos ko. Nagbasa kiti may sa nalatak ng universidad iti kurso ng Business Administration. Kat nung kasta nga madanunan ti bakasyon, ang trabaho kong latama ta kaserbedura, iti karinderya datatalino kininanakura, soldon dak matlat tamanong. Iso akong kunak. Saan latan nana? Aduna hindi may tultulong yung kanya. Kat kurang pati soldok nga manglitop iti dayta. Aman. Awatem no, agda itad mi kang nga soldom basta umay kag trabaho. Sikat adadagang kasapulan iti kwarta. Kaya di mo pang panunutan di, parang subad mo ka na kiti tultulong mi. Ha? Nga dagito kat agtaho da mismo iti puso mi. Orek lang makaluwa manong nemi di mangag kulay itang imbaga ni nanakura. Nana, ni Apo Diyos ko ma, ti mang supapak kada kayo ti kinembagyo kanyak. Bendisyon na kay kuma ni Apo Diyos, nana. Manong nemi saan nga nagawidan ti panaglamas dagiti aldaw ken tawen kat nadaw kon ti third year college. Ngem di tamat ten manong nemi nga dimteng ti allawik iti biyag mi. Uwen manong. Gapoy ti doble nga kinagagat ni tatang nga mapan langaruden agparti ti baboy iti agpatnag mapantupay lang agtrabaho nagmalmalim iti talon. Ayat na lang nga may ipain na ti kasapulan mi nang naruna kaniya na urnungan, tinakapoy nga bagina. Napasama ni tatang, kat naidalit ti adu nga aldaw, na i-confine ito ospital. Ngay di agangay manong nemikit intulukin ni tatang ti bagina. Kat namin pinsan, manong. Namin pinsanan nga nagkidem ni tatang, insuko ng tibiyag na manong nemi. Awanan. Napuko mi ni tatang manunemi. Awanin tinadong mga amak. Awanin. Uwain manunemi. Gabuti pa nang abuso na iti salunat na. Ayat na laing manunemi at dagpay kada kami. Kanti pa nagbasa. Natahin ni tatang. Natahin ni tatang ko manong nemi kat siyak ni Julie nga ading ko ang graman kininanang tikang runaan nga nagladingit iti pupusay ni tatang. Nukasta no ko nga tamtamdagak tigas lamat maturog lahi nga langan ni tatang manong. Tang, di mo lang na oray, di pa nagturpos ko ti kolehiyo. Di mo lang inuroray, di pa nagsupapak ko kumamat. Iti ado nga regrigat yo. Sa pinanawan na kami matantatang. Kanidi tayo dulin min ti bangkay na anong nemi. Indong-dongaw ko. Tatang, mapukaw man ti pisikal abagim ka na kami. Nga magtalinaad ka iti puspuso mi ti kinembag mo nga amaga na sawa. Kain iriw na kanto, tatang ko. San na kanto pulos nga malipatan. Kaya ti arapaapyo kininanang nga makapagturpos sa kiti nag-adal ko. Ikari, gragpatek na ita. Gapuken ka, tatang ko.
Manong nemi nagrigat mingen liwliwag ti pa nakapukaw men ti ulo ti pamilyami. Kat dayta ti adada nga nagpatibker iti determinasyon ko nga makapagturpus iti kolehyo. Nagtultuloy latamet manong nemi iti pa nang suporta kanyak dagiti agasawa lino ken kura tanukunak nga isuda aminen ti mangibakbaklay ti kastusek nga agbasa ketuen. Ket dagiti amin ti makagapo nga inggaid ko ti nagbasa tapno saan nga mapahay tirik na datatalino kininanakura. Iti pa nang tultulong da kanya. Kadagpay sumanong nemi. Kapot at dimtengen. Iti orurayak nga paset ti biyag ko. Ti pa nagturpos ko ni ti kolehyo. Nasaan lang nga basta nakapagturpos manong. Kapot na nagturposak ang magna cum laude iti kurso ng BS Business Administration. Diyak mapengdahan dagiti luwak ng garubos iti maipaiman kanyak ti diploma. Kat tinaramid ko manong. Dagos nga napanak iti tanem dahil tatang. Tatang, amok nga naragsak kayo itahan. Tanotong palen ta na papyo makapagturposak iti kolehyo. Pet-pet ko ni diplomak nang. Kat palubusan nak. Tayo basak kada kayo, tinakasurat. Orasan nyo nga mangeg, ibasak tang, ha? Tumngeg kayo. Mariano Marcos State University, upon the recommendation of the faculty, Mariano Marcos State University, thus hereby confer upon Nancy de Guzman the degree of Bachelor of Science in Business Administration with all the rights, honor, and privileges thereunto appertaining. In witness thereof, the seal of the university and the signatures as authorized by the Board of Directors, Mariano Marcos State University, are hereunto affixed this 11th day of April in the year of 2005. Manong nemi, kasta itimbasak nga nakasurat iti diploma. Manong nemi, apa mga naibasak dayta, nagarubos man yung dagiti luwak kat nateddan ti diploma. Mapa iti nalami sa puloy kat amok ang mga ipasimudag dayta maragsakan ni tatang. Maragragsakan met ni nanang kani adin ko nga Julie tas syempre at dan nakapagturpo sa kolehiyo akamin ti pamilyami. When nakalawlaw met ti isem da tatalino kani nanakura ni suda tirangtay ko nga ng gunud iti dayta nga balegi. Kat dagiti agasawa pa yan, manong name iti naggasto, kadagiti paala, iti pa nagparambak mi, iti pa nangrambak mi, iti pa nagturpos ko. Duha nga letson, kan na dumadumang putahe, itin sa ganada, gramon ti dakil nga cake. Nagkaman ang una-una, iti kinambagyo kanyak, tata, lino, nanakura, awang kumamit ita ti patpatak nga diploma, nasang nga gapo ka na kayo, nagkaman ang unay. Na, Nancy Balasan ko, no kasano kinaragsak, karagsak ti marikrik na mita, kastamat ti kinaragsak mi, nakatulong ka. Congratulations, Nancy Balasan ko. Inararakop ko na iti agasawa, gabutin na laos nga yaman ko kadakwada. Naipusing pa iti aldaw kat gapo iti kinapraktikal ko iti biyag. Diyak nagtaktak manong name kayat ko nga usarin nga dagos tiya nagadalak tapno madaan ako niti kwarta. Nagtrabaho nga rod iti maysa nga kumpanya nga iti gangay kat maysa akon kadagiti addaan tinangato nga posisyon iti dayta kumpanya. Kaya di taagawat ako ni dakila kandida na sweldo. Siya kung tinagbalin nga breadwinner iti pamilyan. Amok itante kahit asawan ti breadwinner man. Bimatakdera ko iti balay mi nga dakkel ken kompleto kadagiti alikamin. Aglupusen ti biag mi manong.
Dakkelen, talaka at ibalay mi kanat kumpleton talikamen. Pinagbasak pa yun ni ading ko nga Julie, ti kolehiyo, ti kurso nga Bachelor of Science in Accounting, accountancy. Kat gapo iti kasasaad ko ni tibiyag, manong nemi, nagbalin nga natibker, ka nabilag, ti personalidad ko. Natured ka na dominante. Iso siguro nga awan ti makaitured alalaki nga mangaram kanya. Gabot kasta nga personalidad ko. Agasem, agtrabaho tinipintas, kan progreso o kumpanya, napintas nga posisyon, ha? Nga naggraduar, nga magna cum laude. Sino pa nga ta? Ito daturid na nga umay mangarim kanya. Jack kamin kayat ati agarim kanya ket nabababa. Tinagadalan na nga mitisyak. Masapol manong nemi nga agka-level kami wano saan ket nangat nga tupay. Itinagunod na nga mitisyak. Kasi kahit ko alangan mo't nga siyak nga babae ket nangat nga to ti adal kong ng lalaki. Di ba? Masapol ang ng lalaki nangat nga to wano saan ket ag-level kami. Ket kas na ko nakitahin manong nemi, siya kundi breadwinner ti pamilya mi, noon niya ti kahit ko isot masurot. Manipod iti panagi-budget, panaggatang kadagiti masapsapol iti balay, ken amin nga kababasitan nga titalya iti uneg ti balay masapol nga maamuak. Saan matlatan kuan manong nemi agtagtagari ni nanang noon niya di kiti kayat ko mapasamak. Tares respetunak kas anak nga breadwinner. Ngamjak laam mo manong nemi noan niya ti uneg na. Noon niya ti adda ti uneg na. Kada dasuron na kanya. Di na kahit ipadlaw. Ano daddo magit ungtak ket dil aga kiso na. Api nga taka lang nanang. Rabiin. Nagabagabon nyo ha? Anak. Apay nga itakay lahain ko na. Rabiin. Nagapgapwan nyo manen. Ay, nansi anak ka. Napan ko la pinasyar ni kumarek nga tina ta agsublimanen sa Hawaii to nibigat na imasa miten tinagtungtungtong into maminsan nanang saan yun tun mo ulitin na tek paraparabi no da mapasama ka ta kay dit ha sino aggastos saan ka di nga siya pasensya ka la kumananak imbagpagada kayo kamaaramid yun agpaspasyar ngayon tao nga kanayon nga trabaho. Di ka mo amo deta? Labi-labi ka na kayo. Marami dyan makikarubaw nagpaspasyar. Siyak ngay. Dito'y balay, diretso sa opisina, trabaho malmalem, agawidak. Irapin ko ba nagtrabaho? Amoy, ore rabi nagtrabaho ah. Pasensyakan ko nakmet. Manong name yung mapaulimik tulad tamat tininanang no kasta makita ng rumubrub tipong tut ko. Aging nga iti manen na minsan nasang tatak ni nanang nga agikam kamada iti hanging kabinet karig iti grinoseriana. Nagungatak manen na. Nanang, apay nga nagatumat yan ti grinoseriayo. Ay, una naktap ko adda istaks tayo. Una nga panagkita kit aduunay dito eh. Ang mga nunoy gatag yung amin ng digiti kwartang inted ko nga budget yun dito balay. Sa lang ati makan, tinakarantaan digit jahay no digit pati ti kuryente, danom ket dadumapay. Anya digitoy. Nakadado nga delata. Saan ti ka may ibus na gito nanang? Aginiinot kayo met agad nagrigat agsapol ti kwarta. Alawan anak, saan to na mo ulit, pasensya ka kauman. Manong nemi kas tati kinaigat ko no may papan iti pagbanbanugak. Siyempre, nagrigrigatak king kalikagom ko. Masair ko man tirik na ni nanang masapol nga agsao akta siyak nga rod taggasgasto. Uwan, siyak ti paggapon ni kwarta, siyak tagsapsapol, siyak ti breadwinner. Naglabas pa yung digiti aldaw manong nemi aging nga dimteng ti may sang aldaw nga seryoso ni nanang nga nakisarita kanya.
Nancy, anak, mabalin ka din kasalita. Mabalin ka din salita. May pamantayan niyo, nanang. Sana ko mga kagagura, ha? Nana? Sana ko mga kagagura, itipudnok kang kaanak. Depende ano niya data. Apa ka diya kasao? Sa anuman kami anak, Jack pinairugi ti bagat. Nangat nga tumat itunong ng siyak. Kasi tistal ko. Bamon? Hambat nga mabali nanang. Mangirugi kayo kalpasan sa inyong ituloy? Kaya tikas ta. Indrugi yun, iring pasyo. Anak nga rin kagagura. Depende ko nakmet. Kung amin, nabayag mo nga nabalo ak anak. Kat adan nubyo. Anya! Anak, di mo kumakakang nga ito. Ubusis mo. Adan nagkinawatan mi kinitasyo. Agasawa kayo manan, nanang? Agayan na yat kami kinitasyo, anak. Kat maawatan na kam kuma. Anya kayo matan, nanang? Bakitan kayon? Anat pa nagkunay ti magbagiyo? Teenager? Awan ti ubing, awan lakay, kinayat, anak. Sus Marius, nanang. Nabukaw yung ka din ti limbong, ti pa nagpampanunot yo? Hindi kas na nga edad yo. Makaaram kayo pa ilaan. Di mo ko mapagpigpigsahan ti timek mo. Sino dito nga Tasyo? Ni Tasyo kat padak matin nga balo. Inyam amo kanya idi ni kumadritina. Idi sakbay nga napan di Hawaii. Taga ano dito nga Tasyo? Taga di talaan ka bang ibang nga ili anak. Inayat na kat nagdaton kanya. Iso nga inaklon ko mat ay etek mat isuna. Wala nga nalang, magbagatan kayon para iti na ita. Anya na, sawan na kiti karuba, ha? Maunay metal. Awan ti makita nga dagas na, ti agayat anak. Ni Tasyo, ti may kadua nga lalaking inayat ko kalpasan diri tatang nyo. Iso nga maawatan na kam kuma. Manong Nemi, di pulos bumaaw tiriknak. Di pulos bumabati pa nagsaw. Diyos kumat na nang! No gaano pa yung kurbet-bet kayo ni Supay ti pa nagpasanampitin nyo? Manong Nemi itay pala nga dumdungeg ni Julie nga adin ko. Si Manpita wagat ko na. Manang Nancy, saan mo ko mabugbog kawan ni Nana nga kasta? Sana kasta ti pa nagsasaob keng kuwana. Belo de belt di kita ni magbagam. Belo de belt, manang. Oy, aguli mek ka, Julia. Ha? Agulimek ka? Kaano pa nga mong sumumbat kanya ka? Saan ka magibiyang ti saritaan mi? Saritaan mi lado na ito kininanang. Sumanak ka ti silid mo. Kat asikasuam ti pa nagbasam. Di ka ti librom. Isot basaan. Sa mga tultulan ni nanang nga agsapsapul pa ilang ti lab. Aga-adal ka irembag. Sa mong isang din ti pa nagbasam. Mawasam. Ita. Siya mat isublat mo nga sermonan. Kasta ka di manang? Sige manang, di ka mandanagan. Ilistam aming kastusam kanyak nga agbasa. Tain doon makapagturpusak at madaanak ti trabaho. Ipulang kundo amin na kita. Managsidir ka launay lastog. Ano ta kunam? Managsidir ka unay. Sumarteng ka loko. Manong Nemi na kami ngagkamsat itagapang penget nagkunanita nanang. Sumardeng kayo! Si Kanansi, sa mong iramraman ti Adim. Iti argumento ta. Siyak ti karurod mo. Saan ka di? Alawan. Si kantimang bibiyag ka na kami. Iti kamsat mo. Ngim laglagipem. Nansi laglagipem nga siyak pailang ti inam. Siyam nga bulan nga kinarkarga ka dito'y buksit ko.
Nagpuypuyatan ka nga pinaspasuso, hindi lili, tinabi. Respetar na kadimat akas ilam, nan siya na. Kapag ani kita nakapagturbos ka, ni Tikuleyo nga na magnukom laude, kapag na napintas ti posisyon mo, iti trabaho, kasalatan di palang tartar mo ka na kami, kaya ading mo. Manong nemi kaslak na nabuyatan, iti nakalamlamis nga danom, iti dayta kinunan ni nanang. Nagarubos na kiti luwak. Diyan mo, nakalipat at gayam. Sip pa kumbaba ka na ko na. Nanang, kahit kumatlaag kahit nga, ngam saan ko nga naituloy pa iti nagsao manong nemi iti nagsangitan nga nagkuna ni nanay. Nansi amin nga bagbagam nga palang sidir. Intensyon mo man uno saan. Kat inan anusak ida. Ngam pudno nga sikan. Imang idadauloy iti da ito'y nga pagtaingan. Kat ibang panagkal ko na ita kanagin ti kumadrek. Kim sana kumamit nga mas bastusan anak, siyak ti inam kat anak kamit. Nagunod mo di kiti rapahap mo. Gapo ti panangayuan kan panang suportar mi kang kakari di tatag mo. Sana kanimat atratuan nga kasla, pigad laeng. Sana kanimat atratuan nga kasla siya kundi anak mo kan sikal ti inak. Kinuna naman ang name kat nagtartarayan ni nanang nganapan nga naganagan anug iti silid na. Sinarunok met manong name. Nanang mabit lang, nang. Nanang, magawanan na kuma. Kasi nakulang kita eh. Nakalipat ang makawananda ka na kiti na isasahok ka na kiti tigtignay ko. Inaramid ko lang ti kakasyan, kayat ko tagbalin na native care kas breadwinner iti pamilya. Kayat kong iparik na ka na kayo. Ngagsupsupa pa ka kung di kinamagyo kan anak-anak. Iba't patag kayo, nanang. Iba't patag kayo. Di yung kunain nga madintiman. Ito yung kunan nga wanan respeto ka na kayo. Iba't patag kayo, nanang. Manong nemi saan nga nagsaon ni nanang inarakop na. Kadamok nga ti panangarakop na kaniya ket mangipakita. Hindi pa nang pakawan na kadag iti nagkurkurangak. Naging narakop kam nga road ket nalag-anan tiriknak. Nalag-anan tirikna titunggal may sa kada kami. Iti kabigatan na ingkad ng mga giin ti mapanit ti tanem diri tatang. Kaya dito rumuar kami, iti pagtaingan mi, at damaten lakay, ngagururay ti ruwar. Nagtimek ni nanang. Nancy, Julie, iso ni Tasyo, ti boyfriend ko. Ay, Tasyo. Dikiti, anak ko. Ay, maragsakan na ka makamamuka na kayo, Nancy. Julie, anak ko. Kinuna tila kay ngagnagan ti Tasyo ket iyaw-awat nan ti dakulap na. Tinalyaw ko ni nanang ket makita tinaragsak nga rupa na iso ang inawat kumatin ti dakulap tila kay. Ket kay papanan nan dayta manong nemi nga umanugot akon ti relasyon da ken ni nanang. Nagtimek ni nanang ket kunana. Tasyo, darling ko. Sumurot ka na kami, Jay Memorial Park. Mabanta-banta nagpakada ka na di inggo. Ay, alawan darling ko, sumurot ha. Idadda kami ni sementeryo manon nemi nang itugkel ni nanang ti kandela nagsao iti nababati mek ako na. Inggo, amo ka naragsak kaitan sa dinumantean mo.
Agama na kiti pa nagbalin mo nga na singpet nga asawa ken ama. Nagkariak idi nga si kalaing ti lalaking ayayatek. Lalaking ayatek nga mita. Dumawatak ti pamakawan ken pamalubos mo. Agsipod ta. Iti may kadua gundaway ket naluktan man ti pusok anagayat. Sapay ta makulon mo ti nayat mi ken itasyo. Dagita malikas manong name tinibatan ni nanang nakapsut ngem nangig ko. At agas asdag agab abay kam lang. Kalpasan na naginarakop dan kini Tata Tasyo. Nagkinita kami met kini Julie kat napaisam kami laengan manong name. Iri agangay imayen insangpet ni Tatas Tasyo ti bagbagina iti pagtaingan niya. Nadugo ya, nagbuhay na sanda ito nga lakay na kunak tinakan ko. Apa isot sumangpet. Di kumananang iti sangpet na di balay da. Ngam aon samat balay na. Nasingpet kadi kan nadungo ni Tata Tasyo kininanang. Kastamitan kada kami kini ading ko. Isong edikidawan da kada kami, kini Julie, iti maipapan, iti panagkasarda nga doa. Approve. Approve nga dagos manong. Kaniti aldaw ti kasarda, dito nga namamok na iti talong anak di Tata Tasyo. Tinagbalin nga ket nagbalin nga nalagaan ti riknak iti bordek nga iso ni Anthony. Ni Anthony manong name ket agtrap-trabaho kas nurse ija Canada. Nagbakasyon lang gabuto umay na atendaran. Iti pa nagkasar ni tatang na. When? Nagbalin ni Anthony nga friend ko iti Facebook manong na yun. Iso nga idi, makasublin iti Canada, agchat-chat kami nga dua. Kaya dadamaten idi maten bumaybayag manong name arman nakmaten. Nangat nga to nga tanong siya. Nagkumlaw din nga tayo di nagraduat. Manot sweldo na. Ken manumit sweldo. Dagdakil nga taking kuhana. Ngam saan nga dahita ti pinanunot ko manong name. No di kat ti mandar, ti panunoon mandar ti pusok. Why? San met kaya nga narikat nga ayatin ni Anthony agsipod ta nataer nga lalaki. Malaksi di dahita, nakita nga manakman, titig-tig na iti nagbakasyon. Why? Kat bayat nga armanak, babay ni ti chat, makariknak met iti panaggusto keng kuana. Apag agpada kami nga nataingan, agsipot na 35 nan, idin to ta 34 kumat idin. Iso nga ti bumaybayag, manong nemi inaklon kon ti panagayat ni Anthony. Ore no ti messenger laeng, kat ditan nga nangrugi, ti agarap pa na, ditan nga nangrugi, nagarapap kami ti biyag. Kat may sa ditan, ti arapap mi nga madaan ti talong anak. Kat tapno mapasamak dayta, inyo man mi, tinagtulagan mi apanggat mi ang agsimpa. Nagtulagan mi manong name nga iti kuma, Marso 28. Iti da ito nga tawen, iti panagkasar mi. March 28 kuma, iti da ito nga tawen, iti panagkasar mi ngam saan nga natuloy, ta sa ambet nga makapagbakasyon, kapo iti pandemic, nga paspasa rin tayo. No, bekas naman, nung name nagsalitaan kami. Napagsalitaan mi, ano lakid di, tamalpaston da ito nga pandemya, ituloy man ton, tinaitantan nga maragkalay sa amin. Manong name, awanan ta sa pulag pwede biyag ko. Nariknak, no kasano nga inaywanan nak ni Apo Diyos, sipud kinaubing ko. Aging kangat agdama. Ang tinaminsan lang, kaya nagkamaliak, ito parang tratar ko kadag iti kaninanang kantikapsat ko. Ngayon dadya kita pagbit lang. Impalubos ti Apo Diyos manong nemi na singpet, dagiti naganak kaniyak, impayandak iti man nakaawat, akapsat. Inaramat na datatalino kinina nakura tapno matunuyak tarapahap ko. Inusar na datatatasyo tapno mamamuk ti ayatek unay nga lalaki nga iso ni Anthony. Nakaimbag unay ni Apo Diyos manong nemi. Idi agdama nakaturpos ti
nakaturpos kanandaan na permanenten na trabaho ni ading ko nga Julie. Ngayon sunalayang ta, kas kanyak, awan ang paymat iti asawa. Dananang ganita tatasyo na ragsak damatan. Amang nananam iti nabatbati pa'y abiyag da dito yung rabaw ti daga. Kada kami iti boyfriend ko, manong nemi, ura milaengan ti umisungat tiyempo. Tapno agkasar, kadagdan na kam tumaten. Sakbay, nga ingudok da ito'y nga pakasalitaan, ibatik man da ito'y nga sasaw. Tibay lagi, ti may nga tao, kat sumangbay kalpasan ti ado, nga panagananos. Dito laing manong. Manong nemi agama nag-unay ti ado nga anos mo, nang iyong put, iti dito yung pagkasalitaak, kat sapay kumat, at daman tayo pa'y kung adal, kan pagsarmingan ti biyag. God bless, and more power to your program. Ito yung anot makautang nga pagayam mo, Nancy, babayan ti pa nang isurat, ni El Amor Verdadero, iti Pure Gold Express, Lawag City. Thank you, Nancy, iti panangisalaysay mo kan El Amor Verdadero at pagkasalitaam. Thank you mat kan El Amor. Kan thank you ka nagiti amin nga nag-comment, kan nagbuya. Maraming salamat po. Meron na